I talk with my mother last night. I talk with my mother last night. Ɛn cä ruac kɛ maar thia̱a̱ŋ kɛ wäär. Ɛn cä ruac kɛ maar thia̱a̱ŋ kɛ wäär. I talk with my mother last night. Ɛn cä ruac kɛ maar thia̱a̱ŋ kɛ wäär. We enjoy the party on Saturday. We enjoyed the party on Saturday. Ci nɛy ŋa̱r ëë ca ŋa̱r kɛ cäŋ lɔ̱ŋä nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ci nɛy ŋa̱r ëë ca ŋa̱r kɛ cäŋ lɔ̱ŋä nhɔk ɛlɔ̱ŋ. We have to remove this. We enjoy the party on Saturday. Ci nɛy ŋa̱r ëë ca ŋa̱r kɛ cäŋ lɔ̱ŋä nhɔk ɛlɔ̱ŋ. She finished the test early. She finished the test early. Cɛ ɣɔn thuk kɛ nhiam. Cɛ ɣɔn thuk kɛ nhiam. She finished the test early. Cɛ ɣɔn thuk kɛ nhiam. He didn't listen to the teacher's instruction. He didn't listen to the teacher's instruction. Jɛn kɛnɛ ŋuɔ̱t ŋi̱i̱cä tin ca ŋun liŋ. Jɛn kɛnɛ ŋuɔ̱t ŋi̱i̱cä tin ca ŋun liŋ. Jɛn kɛnɛ ŋuɔ̱t ŋi̱i̱cä tin ca ŋun liŋ. He didn't listen to the teacher's instruction. Jɛn kɛnɛ ŋuɔ̱t ŋi̱i̱cä tin ca ŋun liŋ. They didn't want to join us for coffee. They didn't want to join us for coffee. Kɛn kɛnɛ nhɔk ɛn ɣöö bikɛ rɔ mat kɔn kɛ math bunä. Kɛn kɔn nhɔk ɛn ɣöö bikɛ rɔ mat kɔn kɛ math bunä. Or you can say kɛn kɛn nhɔk ɛn ɣöö banɛ math kɛ kɛ kɛɛl kɛ bun. Kɛn kɛn nhɔk ɛn ɣöö bikɛ rɔ mat kɔn kɛ math bunä. Kɛn kɛn nhɔk ɛn ɣöö bikɛ rɔ mat kɔn kɛ math bunä. This is one thing. They didn't want to join us for coffee. Kɛn kɛn nhɔk ɛn ɣöö bikɛ rɔ mat kɔn kɛ math bunä. Here, Nyabuay didn't stay in a hotel last summer. Nyabuay didn't stay in a hotel last summer. Nyabuay kɛnɛ te rɛy hotelä kɛ tɔt ëë thaar. Nyabuay kɛnɛ te rɛy hotelä kɛ tɔt ëë thaar. Nyabuay didn't stay in hotel last summer. Nyabuay, here, Nyabuay. Nyabuay kɛnɛ te rɛy hotelä kɛ tɔt ëë thaar. Summer ɛ tɔt. Nyabuay didn't stay in hotel last summer. Nyabuay kɛnɛ te rɛy hotelä kɛ tɔt ëë thaar. Did you watch the news yesterday? Did you watch the news yesterday? Ji̱n ci lɛɛr ëë pan guic? Ji̱n ci lɛɛr ëë pan guic? Did you watch the news yesterday? Ji̱n ci lɛɛr ëë pan guic? Did they remember to turn off the light? Did they remember to turn off the light? Kɛn ci kɛn ɛ tim ɛn ɣöö bikɛ karabä gɛk? Kɛn ci kɛn ɛ tim ɛn ɣöö bikɛ karabä gɛk? Did they remember to turn off the light? Kɛn ci kɛn ɛ tim ɛn ɣöö bikɛ karabä gɛk? What time did your father arrived? What time did your father arrived? Guur cupɛ kɛ thaadi? Guur cupɛ kɛ thaadi? What time did your father arrive? Guur cupɛ kɛ thaadi? Where were you last month? Where were you last month? Ji̱n ti̱i̱ni kä kɛ pay ëë caŋɛ? Ji̱n ti̱i̱ni kä kɛ pay ëë caŋɛ? Ji̱n ti̱i̱ni kä kɛ pay ëë caŋɛ? Where were you last month? Ji̱n ti̱i̱ni kä kɛ pay ëë caŋɛ? Ji̱n ti̱i̱ni kä kɛ pay ëë caŋɛ? Where were you last month? We have, I was in Gambela. I was in Gambela. Ɛn ta̱a̱ kä Gambel. I was in Gambela. Ɛn ta̱a̱ kä Gambel. What did your sister buy at the mall? What did your sister buy at the mall? This is a question. Ɛŋu ci nyimuɔrä kɔkɔ kä mall kiɛ kä thuk? Mall lut ni thuk. What did your sister buy at the mall? Ɛŋu ci nyimuɔrä kɔkɔ kä thuk kiɛ kä mall? That's the question. She bought new shoes. She bought new shoes. Cɛ kɔk kɛ wa̱a̱ri ti pay ben. Cɛ kɔk kɛ wa̱a̱ri ti pay ben. She bought new shoes. Cɛ kɔk kɛ wa̱a̱ri ti pay ben. What time did he eat breakfast? What time did he eat breakfast today? What time did he eat breakfast today? Ɛ tha̱a̱ di cɛ cam kuän ruɔ̱n waŋɔ ɛn walɛ? Ɛ tha̱a̱ di cɛ cam kuän ruɔ̱n waŋɔ ɛn walɛ? What time did he eat breakfast today? Ɛ tha̱a̱ di cam kuän ruɔ̱n waŋɔ ɛn walɛ? He eat breakfast at 6 a.m. He eat breakfast at 6 a.m. Jɛn cɛ kuän ruɔ̱n waŋ cam kɛ tha̱a̱ bäkɛl. Jɛn cɛ kuän ruɔ̱n waŋ cam kɛ tha̱a̱ bäkɛl. When did you get married? When did you get married? When did you get married? Ɛ nɛy kuän kɛ ji̱ mɔ? When did you get married? Ɛ nɛy kuän kɛ ji̱ mɔ? Ɛ nɛy kuän kɛ ji̱ mɔ? When did you get married? Ɛ nɛy kuän kɛ ji̱ mɔ? We got married in July. We got married in July. Kuɛ nɛy rɔ kɛ pay bärɔw. Kuɛ nɛy rɔ kɛ pay bärɔw. We got married in July. Kuɛ nɛy rɔ kɛ pay bärɔw. Why did she go to Juba? Why did she go to Juba? Why did she go to Juba? Ɛŋu wä kɛ jɛ mɔ kä Juba? Ɛŋu wä kɛ jɛ mɔ kä Juba? Why did she go to Juba? Ɛŋu wä kɛ jɛ mɔ kä Juba? She went to Juba to study English. She went to Juba to study English. Cɛ wä kä Juba kɛ ɣöö bɛ wä gɔ̱a̱r kɛ thok English. Cɛ wä kä Juba kɛ ɣöö bɛ wä gɔ̱a̱r kɛ thok English. Or you can say, wëë kä Juba kɛ ɣöö bɛ wä gɔ̱a̱r kɛ thok English. She went to Juba to study English. Cɛ wä kä Juba kɛ ɣöö bɛ wä gɔ̱a̱r kɛ thok English. We have, did you have any pet when you were a child? Did you have any pet when you were a child? Ji̱n ti kɛ ley mi nhɔki mëë ŋot ɛ ji̱n gat mi tɔt? Ji̱n ti kɛ ley mi nhɔki mëë ŋot ɛ ji̱n gat mi tɔt? Ala pet dee la ley, dee la dit mi tɔt ti la ŋar kɛ na ni mëë cɛ tekä Nuäär duundɛ ɣöö tekä kawaini kiɛ kɛn itin kɔn tin la ji̱ raar. Did you have any pet when you were a child? Ji̱n ti kɛ ley mi nhɔki mëë ŋot ɛ ji̱n gat mi tɔt? Yes, I had a dog. Yes, I had a dog. Ɛn ta̱a̱ kɛ jiök. Ɛn ta̱a̱ kɛ jiök. Yes, I had a dog. Ɛn ta̱a̱ kɛ jiök. When did he leave the meeting? When did he leave the meeting? Ɛn ɛ jiɛn kɛ jɛ mɔ gua̱a̱r dulä? Ɛn ɛ jiɛn kɛ jɛ mɔ gua̱a̱r dulä? When did he leave the meeting? Ɛn ɛ jiɛn kɛ jɛ mɔ gua̱a̱r dulä? He left the meeting an hour before it finished. He left the meeting an hour before it finished. Jɛn jiɛnɛ ɛ gua̱a̱r dulä kɛ kɔr thakä ɛ kän duɔl ni thuɔ̱k. Ɛ kän duɔl ni thuɔ̱k. Jɛn jiɛnɛ gua̱a̱r dulä kɛ kɔr thakä ɛ kän duɔl ni thuɔ̱k. Kiɛ ci thia̱k ni duɔl kɛ thuɔ̱k. Jiɛnɛ gua̱a̱r dulä kɛ kɔr thakä ɛ ci duɔl thia̱k kɛ thuɔ̱k kiɛ kän duɔl ni thuɔ̱k. He left the meeting an hour before it finished. Jɛn jiɛnɛ gua̱a̱r dulä kɛ kɔr thakä ɛ kän duɔl ni thuɔ̱k. What did you make for dinner? What did you make for dinner? Ɛŋu ci thal ɛ la kuɛn thiaŋɔ? Ɛŋu ci thal la kuɛn thiaŋɔ? What did you make for dinner? Ɛŋu ci rialikä mɔ ɛ la kuɛn thiaŋ kiɛ ɛŋu ci thal ɛ la kuɛn thiaŋɔ? I had made some vegetable soup. I made some vegetable soup. Ɛn cä thal ni mulaak juayni. Ɛn cä thal ni mulaak juayni. I made some vegetable soup. Ɛn cä thal ni mulaak juayni. When did you meet your best friend? When did you meet your best friend? Ɛn ɛ jek yɛn ɔ yɛn ɛ mäthdu mɛ nhɔki? Ɛn ɛ jek yɛn ɔ yɛn ɛ mäthdu mɛ nhɔki? When did you meet your best friend? Ɛn ɛ jek yɛn ɔ yɛn ɛ mäthdu mɛ nhɔki? Ɛn ɛ jek, this one not jek. Canɛ gɔ̱r jek. Ɛn ɛ jek yɛn ɔ yɛn ɛ mäthdu mɛ nhɔki? When did you meet your best friend? Ɛn ɛ jek yɛn ɔ yɛn ɛ mäthdu mɛ nhɔki? I met my best friend 20 years ago. I met my best friend 20 years ago. Ɛn jek nɛy kɔnɛ mäthdä mɛ nhɔakä kɛ run ti 20 ti ci duɔth jɔk. Ɛn jek nɛy kɔnɛ mäthdä mɛ nhɔakä kɛ run ti 20 ti ci duɔth jɔk. I met my best friend 20 years ago. Jiäk nɛy kɔn ɛ mɛthdä kɛ run 20 ti ci duɔth jɔk. Ɛn jiäk nɛy kɔn ɛ mɛthdä mɛ nhɔakä kɛ run ti 20 ti ci duɔth jɔk. Best friend ɛ mɛthdu mɛ nhɔki. What did the teacher said? What did the teacher said? Ɛŋu ci ŋi̱i̱c ɛ lar ɔ? Ɛŋu ci ŋi̱i̱c ɛ lar ɔ? What did the teacher said? Ɛŋu ci ŋi̱i̱c ɛ lar ɔ? The teacher said that she loved our class. The teacher said that she loved our class. Ci ŋi̱i̱c ɛ lar ɛn ɣöö nhɔkɛ class dan. Class dee kɔn refer to duel dan ŋi̱eec kɛ naath thi̱n. Ci ŋi̱i̱c ɛ lar ɛn ɣöö nhɔkɛ duel ɛn ŋi̱eec kɛ kɔn thi̱n kiɛ nhɔkɛ kɔn itin kɔn tin ŋi̱eec kɛ duel ɛmɔ. So we can simply say ci ŋi̱i̱c ɛ lar ɛn ɣöö nhɔkɛ class dan. The teacher said that she loved our class. Ci ŋi̱i̱c ɛ lar ɛn ɣöö jɛn nhɔkɛ, we put jɛn here. Jɛn nhɔkɛ class dan. The teacher said that she loved our class. Ci ŋi̱i̱c ɛ lar ɛn ɣöö jɛn nhɔkɛ class dan. Did you see Gatwec at the football? Did you see Gatwec at the football? Did you see Gatwec at the football? Ji̱n ci Gatwec nɛn gua̱a̱th kurɛ kä? Ji̱n ci Gatwec nɛn gua̱a̱th kurɛ kä? Did you see Gatwec at the football? Ji̱n ci Gatwec nɛn gua̱a̱th kurɛ kä? Okay, we can have this. No, A, or, okay, no, but we saw Tut and Gatluak. No, but we saw Tut and Gatluak. A, duundɛ ɣöö cä Tut kɛnɛ Gatluak nɛn. Okay, duundɛ ɣöö ci nɛy, simply they put here, ci nɛy Tut kɛnɛ Gatluak nɛn. No, but we saw Tut and Gatluak. A, duundɛ ɣöö ci nɛy Tut kɛnɛ Gatluak nɛn. We mean nɛy, or you can say kɔn. Ci nɛy nɛni Tut kɛnɛ Gatluak. No, but we saw Tut and Gatluak. A, duundɛ ɣöö ci nɛy Tut kɛnɛ Gatluak nɛn. What did he wear to the wedding? What did he wear to the wedding? Ɛŋu cɛ lath puɔ̱nydɛ mɔ kɛ kui̱ kuën? Nɛmɛ cɛ rɛ mi ram mi dɔ̱ŋ tekɛ bi̱i̱ kuën mi läth ala bi̱i̱. Ɛŋu ɛ bi̱i̱ indiɛn cɛ lath puɔ̱nydɛ mɔ kɛ kui̱ kuën? Or you can say, ɛŋu cɛ lath puɔ̱nydɛ mɔ kɛ kui̱ kuën? What did he wear to the wedding? He wore a suit. He wore a suit. Jɛn cɛ suit lath. Jɛn cɛ suit lath. Dee kɔn lar nɔnɔ. Dee kɔn lar ni suit kiɛ suit. Okay, let's put it as suit. You know, jɛn cɛ suit lath. He wore a suit. He wore a suit. Jɛn cɛ suit lath. Did he write a new book last year? Did he write a new book last year? Jɛn tëëkɛ bok mi jidit mi cɛ gɔ̱r mëë thaar. Jɛn tëëkɛ bok mi jidit mi cɛ gɔ̱r mëë thaar. Did he write a new book last year? Jɛn tëëkɛ bok mi jidit mi cɛ gɔ̱r mëë thaar. No, he only wrote a few magazine articles. No, he only wrote a few magazine articles. A, nɛmɛ A, you can put A. A jɛn cɛ gɔ̱r ni warɛgani ti tɔt. A jɛn cɛ gɔ̱r ni warɛgani ti tɔt. A jɛn cɛ gɔ̱r ni warɛgani ti tɔt. No, he only wrote a few magazine articles. A jɛn cɛ gɔ̱r ni warɛgani ti tɔt. Please subscribe to the channel and follow for more. Thank you. Bye bye.